Čisto ono da se ne tripujete naš, ne, da mi se nešto naš desilo i to što me nema. Pa ništa, ne, razboleo sam se, znači sam se izgleda prevadio da te ono, steglo me naš, nosi u grlo, ono, pluća me isto ono, rezaju, ono, sve mi se ono iz nosa, onako, znaš, krenje mi se sliva, ono, ali, ne ono naš po majci, nego unuča, onako, znaš. I ništa, ležim tako pa kaže na gajbi, gledam malo TV, naš, ne izlazim nikud, tako pijem čaj, te se k toaletu uzimam i da malo popusti tu grlo, ja stalno imam s tim neki problem, znaš. Bo sam prošle godine to naš, s ovim kajnicima neki problem, oni to kažu da je neka gnojava angina, znaš. Uzam se setio, pa to da moj otak, on ludak neviđenje, da. Ono provala, ono zajebala vek, kaže, nije ti to sine, gnojava angina, to ti je bale znojava vagina, bale, da. Ludak, znaš, žena se s tim stvarima, bale. Ja se ovdje to zajebala, znaš, sad, samo umjesto, znaš, da ležim, da ćutim, da odmaram malo glas, se lečim. Ali dobro, kapiram, nije ništa strašno, znaš, proći će to za koji dan naš, pa proći, onda ću, ali dobro nemam temperaturu, no što je okej, okay. Znači da vada nije ništa ono ozbiljno, znači nije opasno, nego tako naišli malo, ne. Tako da ono, nastavit ćemo ovih dana nešto, ću vam pričati neke provale, bit će, pošto sad ništa naš, nešto nije ni dešavalo, tu sam na gajbi, tako da, evo sad nešto ni da vam kažem, vidi svaka kasa, ono, dujem, ono, nije može se, ono, ni ovo da snimam, ovaj, naši smo, što